ndipo kubedwa kwa agalu amenewa ku State House kwa vumbulusa zambiri. Akoneo Jalale aulula zambiri mwa zina zomwe zinasowa ku State House. Matumba awili ndio wapeleka 120 IT mosi ndio wapeleka 75,000 ndefu kwa chuma udiboma kulipa mimi yatu melengera ikuna kuna kudi matumba awili after laser kisikuwa 75,000 day uso Ninaso azmaida kwanza zimaso umaso kwa kuwaso dola ni Mwaswera banji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa Palimpopo FM program yathu ija imene timaicha nkhanga zaona. Ndikulandireni nonse chigawo cha kumadzulo. Tsiku lanu linali bwanji? Nonse ama business tsiku lanu linali bwanji? Ana skulu tsiku lanu linali bwanji? Limpopo FM chigawo cha kumadzulo tadza kukupasani program ija ya nkhanga zaona. Lero tukunali pikiri anthu kutuluka mparliament ulendo kuthamangira ku area 10 ma MP IMCP kutuluka mparliament atamva zonena kuti gulu la polisi lapita kukazinga nyumba ya mtsogoleri wakale amene anali mtsogoleri wakale Lazarus Chakwera kwapita apolisi. Kodi chimene chinapangisa kuti apolisi apita kumeneko ndi chani? Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Monga tonse ya Malawi tikudziwa kunena kuti mdziko muno mwachitika zambiri mu ulamuliro wa Malawi Congress Party, ndipo kuja timakutcha ku State House kumeneku kunachitika za uve. Mtsogoleri woyamba komanso omaliza, mtsogoleri woyamba komanso omaliza kuba katundu ku State House a president akale ndi chipani chawo cha MCP. Kunali Abakiri Muluzi anachoka kumene kuja sana tenge kolo spuni. Kunali Mai Joyce Banda anamaliza temu yawo sana tenge ko spuni. Peter Mutharika temu imene anali sana tengolo katani. Kamuzu weni sana tengeko chinthu ku State House kukasiya ku nyumba kwake. Koma lero kungobwera mbusa. A Yehova ndi mbusa wanga ndilibe kusowa. Ndikuti kungobwera mbusa. Mateyu 7:7. Zompesa chisoni. Amalawi pacha kuna gwidwa
amene amayang'anira ku State House, wachiwiri kwa amene amayang'anira ku State House amene wandi Colonel Jalale anagwidwa kuti anene zina ndi zina. Ndi kumene kwapezekanso kunena kuti agalu okwana 4 abedwako ku State House kuja. Ndikumva pa don't trust akuti koma Comrade Ntanyiwa mpaka kuba agalu zachitika. Agalu okwana 4 abedwa ku State House. Ndipo kubedwa kwa agalu amenewa ku State House kwa vumbulusa zambiri. Colonel Jalale aulula zambiri mwazina zomwe zinasowa ku State House, zimene anthu anaononga mpaka kunyera makoma ku State House. Lero zinapangisa apolisi kupita ku nyumba ya Lazarus Chakwera ku area 10. Wina wakatundu amene anachosedwa ku State House, amene anachosa nda president akale. Nchifukwa chake apolisi anapita kumene kuti sanamizane papa. Kunapita apolisi chifukwa chonena kuti katundu amene anabedwa, makatani, mbale, masipuni anatenga president atu ndikupita nazo. Lero ndikumene akukhala ku nyumba ku area 10. Zochitisa manyazi. Mtsogoleri ngati amene ya Malawi tizamuloleso kuti azatilamulireso ife. Mtsogoleri ngati amene tikamulole kuti akatilamulireso. Mtsogoleri woononga chifukwa kumene kundikuononga. State House ndi nyumba ya boma. Wina aliyense olo inu ya Jesse Kabwira kusankhidwa lero kala president, nyumba imene mungakakhale ndi imeneyo. Zikhalira inu kunena kuti ayi muzikagona mpoto stolo mwanu, koma nyumba iyi ndi ya boma. Wina aliyense amene akusankhidwa akuyeneka kupita kukakhala kumeneko. Kodi Peter Mutharika akanakhala kuti anapanga zimene inuyo mwazipangazi, zikanakhala za mtundu wanji? Musazione zowawa. Sikuti alibe mlandu achakwera, milandu ikubwera, milandu ya kuchikangawa ikubwera kuti ayankheso mafunso zinakhala bwanji. Choncho Amalawi ngati mwamva ena ndikuona ndi maso kunena kuti kumene ku State House ku nyumba ya achakwera kunapita apolisi, nkhani ndi yakatundu amene wasowa ku State House. Ndipo agalu amene asowa ku State House aja dzulo titangolengeza kuti agalu ali ku area 10. Agalu aja anasamusidwa. Tikunena pano agalu ali ku area 9. Masana timamwimbira munthu wina wa ku DPP telefoni kuti timuuze kunena kuti auze na anthu anu apite ku Kanengo. Ndikumene kwa asungidwa agalu. Kuimba telefoni osayankhidwa, kulemba message osayankhidwa. Amalawi tikamayankhula kunena kuti nthawi zina timatumizira uthenga azitsogoleriwa koma samatiyankha. Nchifukwa chake nthawi zina timangobwera pano ndikungoyankhula. Agalu athawisidwa ku area 10 apita ku Kanengo. Cholinga chimene anachosera agalu ku State House, anthu anali ndi maupo onena kuti athane ndi Peter Mutharika. Mukuziwa agalu amenewa anaphunzisidwa bwino. Akauzidwa kuti luma amaluma, akauzidwa kuti chakuti agalu aja amachita. Nde anachosa agalu ku State House amene anali chitetezo chachikulu ku State House chimene chikanamteteza Peter Mutharika. Ndi anachosa agalu aja ndi cholinga chonena kuti Peter Mutharika akapita kumene kuja, chitetezo chimene chikakhale kumene kuchikakhale choperewera anthu aja akakwanise kuchosa moyo wa Peter Mutharika. Unfortunately Mulungu ndi wachikondi. Anango anongoneza ndi kwayankhula Peter Mutharika kuti inu muzikhala komweko mukukhalako. Ndi chifukwa chake Peter Mutharika anapanga chiganizo
chosakakhalanso ku State House kumakhala ku nyumba yawo ku Mangochi chifukwa anthu anali ndi maplani onena kuti achose moyo wawo koma zinakanika. Choncho agalu amenewa ndi kuyankhula pano ali kukanengo, ndiye kuti audio iso ikangomveka kukanengo koso asamusa, ndiye ifeyo tikuyenda nawo. Akamasamusa agaluwo tikumayenda nawo kumene ati asamusire akathawisa kukanengoku. Amalawi musadandaule, ife tibweranso tizakuuzeni. Amalawi katundu yense amene amabedwa ku State House, anthu onse amene amapanga zimene zija anaonera president ameneyi kuti ngati wamkulu akunyamula TV, ngati wamkulu watenga galimoto ku State House, nanga ifeyo tipange bwanji? Nchifukwa chake ana onse mbuyo muno nawonso amapita ndikumakatotokola china chilichonse, kuchosa china chilichonse. Moti ndikuyankhula pano bodyguard wa Chakwera amene zina lake Nderemani, amene inayenso anatenga mbale ku State House, anatengako makapu, anatengako masipuni, anatenga matambula. Amene bodyguard wa Chakwera dzina lake Nderemani. Zomvesa chisoni zochitisa manyazi. Masipuni amene mungalowe mu Shoprite ndikukagula, kupita kwa emu Abubakar mukagula masipuni, kupita mu Lilongwe mukambi mchani mbwalo la Njovu masipuni mukagula, koma kuzipisira mbiri pa zinthu zoyipa. Amso wandali nkona a Jessica Bwira mene akumayankhulira kuzitukumula kukangati kagalu kachiwewe. Vomerezani muli kunja kwa boma, vomerezani usogoleri wanu unali wokuba walephera. Ndifuna ndibwereze, ndamva Lulea Makatani mfumu ya Ndodo akunena kuti sitikuloleranso Amalawi kunena kuti chipani cha MCP chizabwerereso mboma. Olo zitavuta maka mabulanda amene akuchitikawa, sindikudziwa ndi Malawi wake uti amene angalole kuti MCP ikabwerereso mboma. MCP sizabwereranso mboma. Olo itazasinthaso mtsogoleri, Amalawi taphunzira kunena kuti fisi ndi fisi. Olo mutamsintha chire azasandukabe fisi. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Chipani chimene anthu ambiri amachiyembekeza kunena kuti iya ichasintha. It's new blood. There is new blood. There is no new blood. Munthu amene ali wachifamba azakhala wachifamba mpaka kale. Nengati mukuba agalu mukufuna kubwereranso mboma, mufuna muzatanimo muzabeza salamoso. Galu anali wonoti ndi chinthu chonena kuti akuluakulu inu ya MCP. Chabwino mukakhala inuyo akuluakulu MCP olo masapota MCP, imeneyi mukumayimva bwanji ya galu kuba galu kunyera ku State House? Mukumamva bwanji? Manyazi sakumakugwirani. Olo mtsogoleri wanu mmene amabwezedwa ku Tanzania muja paina fisi zinali za chilendo. Munthu ngati walephera kukhazikisa bata ndi mtendere ku dziko lake, akakwanisa bwanji kukhazikisa mabata ndi mtendere akwayena? Mu dziko mwake anthu akungokhapidwa. Mu dziko mwake anthu akungokhapidwa. Nde ino amene mmanena kuti Peter Mutharika akungogona, bwanji sakufuna kuayendera anthu kukathokoza pa 29 pano Peter Mutharika kupita kusalima. Mwamuputatu dala anakhala phe mmachita kukamtokosa dala, ndakupita kusalima pa 29 Peter Mutharika akupita kusalima. Anthu nonse akusalima konzekani, Peter Mutharika akubwera kumeneko. Uthenga tikunena kuti MCP sizabwereranso mboma. Kawina afune kaya safune, kaya anthu apanga makani kaya sapanga makani, koma Peter Mutharika azakhala akugwira ntchito. Kuthekerani kukuchitika zonyasa. Thumba la fertilizer anthu akuagulisa 75,000. Chikhalireni thumba la fertilizer ndi 10,000. Au nduna wa zamalimidwe tufuna mthamangire kuthekerani
kuti mukationereso kumeneko. Anyamata athu ali Mpopo mawa mamawa akakhalanso ali kuthekerani kuti akaone kumeneko kuti chikuchitika ndi chani. Thumba la fertilizer ndi 10,000 osati 75,000. Zimenezo zinali mu mbiri yakale, mbiri ya zana ya MCP. Ndipo ku Kasungu kumeneku anthu akulalatiridwa ndi kansala wa MCP. Kumenekuso tikufuna anduna muthamange ku Kasungu kuti mukakonze mavuto amene ali kumeneko. Ndikateronso chigawo cha kumadzulo kuno ineyo pa Limpopo FM tisiyane pomwepa.